Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga aldaw ti Lunes tayo amin na sa padapo 16 ti mabilang idi bulan ti Enero 2023. Nagudwa tayo na po ti umuna bulan para iti baro atawen 2023 gagayem keng kabsat. Idanon manen ti ENR Online ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno may danon di damdamag nga sigurado mi apo nga adda iti epektuna iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo gagayem ken kamsat. Siya mapulo ket 7% kariri PNP colonels ken generals nagikat da na po iti pwesto gagayem ken kamsat. Iti sabali nga bangir saan niya napinta sa damag ngumato man na po ti presyo di produkto petrolyo into no bigat aldaw ti Martes. Iti pa sabali nga damag nga dati amok nga magragsakan na po di kitay naka-empleo take home pay ti middle income taxpayers maingato apo segon ken ni Senator Gatchalian kakabsat ken gagiyem ken kasabay nga pagsasaritaan dito apo dito may sakano a milyon a pisos nga maited kada kitay makaabot ti tawen nga 101 adto di kitay comments kada ito nga ano apo yung 100,000 di ba para kada kitay centenarian or 100 years makaabot ti tawen nga sang agasot gagiyem ken kabsat api nga samula iteden no agtawen ti sang agasot adakas jay apo nga komento gagayem ken kabsat. Okay? Ken padaanan nyo apo. Kumustain tayo apo ti snow ken tudo ije California. Dapat dito sinkhole nga nabtak apo nga paset ti daga kalsada gagayem ken kabsat nga nakaitapwakan ti duwa nga lugan na apo dita California parang abnormal yung sitwasyon nga iti agdama gaputa snow ken tudo ti kalablaban na po di kitay agnaed iti dating estado ti Estados Unidos. Digitoy ken sabsabali pa ay tampok pare ti maysa nga oras ngayon kang panangidanong karang di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen ti sumbat ti nangato Agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nga bababa Agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa Agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kariri pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kariri ti kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariri patpatiga pimusay,
manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi pa yan, ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatayo iti sa Bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuwakin naman matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy-tuloy. 12 minutos pasado alas 12. Agyaman tayo pa po kadi sumaganan ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Iti number 121 St. Flores Street, Lawag City. No? Dari-click na inyo po. Kahit yung i-consultar ti doktor nga mabagtalkan, Dr. Alan Taylan. Kastapay ti TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayo a Serbian, iti na yung kalintigan na presyo, ti TMT Construction Company. Kukuwakin matbutunan ni Honorable Telvin Tapawan. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ken thank you very much kani Ma'am Esmer Galisinao, manibo na po iti Barcelona, Pagilian nga Espanya. Okay, iti dati agundaway, makainuman tayo po ni Mr. Augusto Odarbe, manibo na po iti California. Ngamin nadudi kiti rumrumar, kasla abnormal ti sitwasyon apo ti panawen iti estado nga yan da iti California, ken sabsabali pa po nga lugar, gapo apo ti kadda digitay uno kadda ti napigsa nga tudo, and at the same time isno gagayem ken kabsat. Okay, Mr. Odarbe sir, thank you very much manen itited mo agundaway iti programa tiyo Damdamag ni Berto ni Robert de la Cruz dito sir. So kumusta ti panawen ita dita ayan nyo dita California, Mr. Odarbe? Nabasa taglawlaw sir ta nabayang tudo dito yun sir, very saturated ti dagan. Okay. Ti landslide, layos. Dagiti ang tupak nga kay-kayo nga ko tama siyempre nalalakay damot tan sir, dagiti kay-kayo nga dumat tuyen.
So lagi tati kalabang mi sir kadagi sinkholes ngam dito ay mi sir ka pathol lang mo basila nga kuha ngam begitu idex la kumajay parte ti LA kan parte ti San Mateo ka sinkholes saturated kami ti daga. So lagi ti costa ti sinkholes dito ay California sir. Okay. Ado di kita dumandanon kada tayo dito nga damag nga parang nagsasabay yung isno at ulan, tudo, apo o darbe. Kasot kinagpaisuna dito Adda sir ta parte gamin ti California sir nga Widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, caused some tree damage and flooding. So definitely some concerns out there. Northern ti Sacramento dagita ti area nga mais isno sir lag matataho. Dagi ti singkat kita sir. Ngam ditoy California tudo layos dagi ti kami sir taritoy. Okay, adda man nun abulan nya kasto di paspasaren deti lugar. Weno parte ti Estados Unidos, mas particular California, apo o darbe. Rugi ko sir, nang rugi di sa bay ti atitudo na sir, kita bay ti Paskwa, gingga na ita. Okay. Ada mo sir kabar kan Miyerkules kuna pangamga nagtudo sir. Danom ti ada dito ay aming lake na kuno nga talaga. Okay. So saan niya makatulong DJ Tudo tapno mawara or marunaw dagiti yelo kadagiti aglawlaw apo o darbe? Yeah. DJ parte ti ko sir, partas lang mayo ko nga taho kadukad. Makuada mo sir na dadamang kotisno sir tana. Syempre no matinaggidan jay sir widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, caused some tree damage and flooding. So definitely some concerns out there. Saan niyo matunaw? Ba't talaga napigsa J Tudo? Ang maipakita kadagiti na Okay sir, go. Dito ay talaga sir, kita. Tadi pa makita kasi naba sir, oreno agdra-drive kami ti oreno kasangsamo di kami pa makapagpataray at nga pura umot ti dati sangwanan ko adu nga talaga nga tudo sir. Okay. Sir sumakaumanay ti persa ti gobyerno para iti clearing digiti kalkalsada kasi kaaduan nya madamdamag tayo pagka nagisno iti anom deta lugam mo baka makadesgrasya. So kumusta ti clearing operation ti gobyerno sa kalsada? Clearing ti sir kada Caltrans na like nga kumpleto da maamin ti gamit sir sa dagiti ko ti CHP dagiti Armed Forces nakuada mo sir nalibtak ita kaya nga may stock ti tao ti mabayag kasla kumano jay napadasa mi mo ti na traffic ti snow di last year di kami jay Northern California napadasa mi mo dagiti widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, some tree damage and flooding. So definitely some concerns out there. Nga deta ayan nyo medyo hang apektado. Ano digiti parte dita nga talaga apektado, especially kada iti layos apo o darbe? Sa ikot sir, dito parte ti San Jose na Bay Area. Kasi sir, dito ay nga medyo gamintay sir, tada kami ti Northern, Mendoza County, the Valley tayo sir, nagtitingan ti Bantay. Ngam kami ti nagtingan dak salak tingat nagtitingan na kami Bantay. So usually mang kami mo nga malayo sa malaksid lang magi-release dati danom dita dam dita lake. Tay di tawon nga kasi nga napasama din December ng in-release dati danom sila na kuno nga talaga daji ko tadi na kaya nga makrak daji dam j lake talaga adu nga danom. Okay. Adda digiti adda kasla digiti maipapadpadanong kada kami nga adda digiti evacuation when no force evacuation kada digiti lumugar kada digiti widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, caused some tree damage and some flooding. So definitely some concerns out there. Kapilitan nga
may evacuate na sir talagang napigsama ti danom. Siyempre no di ta maketi casual casualties i-force evacuation da sir. Is there okay, ada ka dito area dito sir nga agricultural or pagtatalunan nga mabaling nga naapektaran apo Odarbe? Adwa sir dito parte ti Gilroy ada baba kung kan bugamit kuha. Plantation na ti broccoli and other vegetables na layos pati balay da pati ranch da. Na layos da. Okay. Panser na layos da nakaro mo na idanom. Adunay idanom. Okay. Awan met ti epekto iti supplies digiti kangruna nakasapulan ti uneg ti balay dito nga sitwasyon dita California apo Odarbe. Awan master ta adu mo alat ti supply dito sir delata ka daw open mo alat ti dapat yung store nga open di 24 hours as long as the kuryente. Widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, causing tree damage and flooding. So definitely some concerns out there. Commodities kuma dito'y pagtaangan ko madalat tamo sir. Malaksid lang no ay wildfire nga kunada sir. So dahil sarada talaga ta siyempre sir no nasurot ti fire dahil PG&E la kung gas kuma sarada. Okay, yung traffic okay din. Hamet nga maantala ti tao kada iti kalsada especially no days no apo Odarbe. No in regards to traffic sir no ayo ko nang arudan no ajay main road nga delikado all about snow, i-divert ti CHP sir mga 30 kilometers pa lang wano 30 miles sa i-divert na ka nang kang magmagna ka natin nga ruta magnakatikas ko nga ruta ko na sir. Cautious na dagiti panakabagiti lintag dito sir may panggap dito safety ti travelers. Okay. What about trabaho? Hanmet nga agislo ti trabaho gapoy ti dati nga sitwasyon apo Darbe? Widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, causing tree damage and flooding. So definitely some concerns out there. Hospital, diretso lat sir. Ngandagitay one eskwela laan ko schools lang sir kan offices. So lang ti agsar din DJ at syempre wanti trabaho da mo layos mo kada kwatikwada agsar din da lalo no giti empleyado kat away from their work ako namin ag-drive da syempre awan matigi mapanagtrabaho di sarada la jay kumpanya wano kang kuan pagtrabaho ko. Okay, ada met may ipapaay nga kasla dito Pilipinas assistance from government kaditay sobra ti panakaapektarnan iti dito nga kasto nga sitwasyon ti okay go. Ada sir nga TV nga dagiti kaya nga ipay ko ti calamity sila kuma disaster ko na daw ti kumangam ni Biden kaya kamangam dita ka nga in ko ti TV sir di magbagada pala nga nagit assistance sir awam dagiti kasi sir nagitay lang insurance to sir TV pagka widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, causing tree damage and flooding. So definitely some concerns out there. Talagang the flood mga ma-aided na maski lalaki dito damage. Mostly nga pagpalay to sir made of wood. Okay. Kaya malay kalay ng kadakwan syempre nung magikayo kadakwa so nga dagi tikit-kitan tatati ko sir insurance. Okay. So dagi kalan kas empleyado iti hospital Mr. Odarbe ana digiti common nga sakit nga mad-admit iti hospital nga inyo tata da kadi digiti sakit nga gubway diti kastoy nga panyempo apo Odarbe ado sir sila ko respiratory disease virus ko na may wano trangkaso pneumonia UTI, urinary tract infection because mostly nga babak at lalakay di na mo inom una talo kadagi rin nalami sa tiempo. Siyempre dehydration kan urinary tract infection di gagangay.
At tubig, of course, nga mga awan day dyan. Okay, so ada dito warnings coming from the government. Widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, caused some tree damage and some flooding. So definitely some concerns out there. Ay, ti ko sir kuha, ti advice da ka vaccine kang kanayon sila ko mga flu vaccine, get your booster shot, water, warm, ako nada. Di tayo malata mapigilan na kita babakit kada lalakay nga di nga uminom ta dita makiti misbo kada nalamis ko na malang no repeno at minom dati danom dita makiti mapan di bathroom or magna siyempre nalamis karo ti tiempo sir kan at ti tiempo na nga paragtutudo na kasla depressing ko na malangan sa tawala ti kay lang ate glawlaw tapasig ami nga nabasa. Great naglaw, naka-awan ti bulbulong ti kay kayo. Naka try ko mas. Kamda awan ti kuana ko ma. Okay, awan kulay. Okay, so kada gitoy nga alal daw gapoy ti detoy detoy ka diti damo nga ma-experience ti lugar iti kastoy nga panyempo ti analysis or iparparwar widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, caused some tree damage and some flooding. So definitely some concerns out there. Ti California very drought sir. Ti California tata nga tiempo, bigyan mo 5 years, 6 years nga tan nga tatala nga daman tudon nga kastuyen. Ta idea ko na nga nang layos dito ayam midi that was 6-7 years ago nang layos dito yung tata for the first few years ti entero California sir drought. Talaga nga wanti danoma talaga so nga ibagada pa nga ron idikin nyaming brown is the new green at di kami pa mabaling agsibog ti robayam di pare dapat kami timol-mulami ta syempre we need to limit our water supply because of no water supply sir ti ayami. So nga ti intero nga California di bagada nga agbangon dati baro nga dam kada pagurnong anti water kasi awan ti danom sir very dry talaga tata ti kus na madejay wildfire so nga ti in the first few years ado ti wildfire ti California because as I've said very dry ti Klawlaw. Okay so widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, caused some tree damage and some flooding. So definitely some concerns out there. Ti winter sir kingana ti March sa ti winter nga mati sigunti weather forecast tatay ati parang tutudo na sir kaginganan sa lati Miyerkules palaan ngam diya ka muntuman ti sak days no dan tuman kastoy nga napigsa nga tudunan ngam ingana la Miyerkules ti kunadan sir. Okay. Titudunan. So no agtudo talaga nga heavy downpour, talaga nga napigsa nga klase ti tudo. Uno napigsa nga tudo apo Odarbe. That in the first few weeks sir when kadapila ang tiempo ngam user ri katudo kunada pigsa kunada sir karibiste pala dita Pilipinas day jay. In the first few years ngam dati la ani po December kan ngingana talaga nga ibuya na nga talaga sir. Kasi lagbag ban na piti balay nito gangin na talaga napigsa na talaga. Okay. Awan met ti kasla diti kastoy diti infrastructures, bridges or anyaman nga infrastruktura dita nga apektado or maperperdi apo Odarbe. Widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, caused some tree damage and flooding. So, usually kami sa some concerns out there. Ag landslide, siyempre no ag landslide dito ron na mo di kay kalsada so lang dagijay parte na ti madadaal otherwise no building sir ka awam pay mo ang tinadamag ko sir dito ayam me. Okay. Ranches ti kay kayo malayo sa luglugan dagijay lang. What about casualties? No, adda kitay injured or pimusay gapoy di kastoy nga sitwasyon adda ka din na ipadamagay apo Odarbe?
Awang pay malati ko sir kam dagiti lang malayo-layos nga residente so laki bakbak bidag lalo dagiti babak matan sir nga living alone independently. Iyalis dalat tamo tanat for their safety lalo no elderly that they're not safe on their own home. Iyalis da isuda. Okay. I think they need to prevent casualties as much as possible. So nga iyalis da nga tidak dagi jaya. Amo damo dagi areas nga very risky kuman iyalis dan. Okay. So yung Widespread mga precipitation trees across or the Sacramento mulmula, Valley or and the makasurvive Bay na tayo, Area, or as well andat as some epekto gusty dan, winds, kasi cause some baka tree makadikit damage and magpatuang some flooding. tayo na po So udarbe. definitely some concerns out there. Ikatanda dagi jahin sir ta naglalo dagiti America is very rich of trees sir. No dagi jela daddo mga narukan nga kay kayo ni katandan sir. No kaya don tong mula wala dat tuman sa ba. No suki pati pakadisgrasyaan ti tao katanda dagi jahin. Okay sir, ingat-ingat po tayo. But adaman na mainayon ko kasi adadati latest kadati Ranchuyo, dati AJ Ranch, AJ Magsingal, parang nag-ship kayo iti sa balin nga wagas ti panakapakan na organic iti tarakenyo abaka. Apo Odarbe, how true is this? One sir, nag-ship kami ti Cupramil sir, Cupramil Kandiwan. Since December 26 sir. As of now, we're feeding our cattle with organic concentrate. Going well this time sir. Okay, hanmet Okay. Saan met niyo ko sir mas mabayag nga padakkelin niyo? Widespread precipitation across the Sacramento Valley and the Bay Area, as well as some gusty winds, cause some tree damage and some flooding. So definitely some concerns out there. High protein sir. And there in Adelaide River Farm. And most cattle rancher in the Philippines, they're using Cupramil. Can be one. Okay. Kaya di Cupramil nga nag-i Quezon Province, iso tatati ipakpa kami kadagi ba kami. Dikat awan ti feedsen, awan di kita commercial feedsen, puro anan. Awan. Ate ko na nga ron pangina ti hog feeds. Kaya umina unan ti baka. And tangtampay ti tao sir kasi siyempre ikaalata ba yung pagka-ekonomiya at nga mangpatanor ti good beef nga may supply kada tayo nga Pilipino. Okay. So kaya sa wen gaputa nangina DJ commercial feeds nag-ship kayo para ito organic. One sir, napanak ti kasi the same content pala ang the same ingredients with the Inosa feeds. So lati main ingredient of Inosa feeds sir. So nga nag-ship amati solo nga Cupramil one along with the mineral block. Because we don't have any micro minerals that we include in our concentrate. So pagpadilpat kami mineral. Okay, so from DJ original nga wagas yung agpakan, then nag-ship kayo, percentage-wise, manot nagbabaan ti konsumo para iti deti nga klase ti negosyo, deti Ranchuyo, Apo Odarbe? Okay, sir, I can save for 10 tons, I can save more than almost 200,000, sir. Okay. Dikad but awamit pay ti nadlaw yo no ag-islo DJ panag-develop ti bagi digiti taraken na awamit. Ay pinag-ship mi ti pinag-ship mi ti pinag-transition mi from ay kung kuraming agerans concentrate which is hog feeds and D1. At dalat ako namin nga ship da kan panagbaliw ti gain da panagkaanda syempre sa bali nga feeds as of this time sir they're well they're gaining their weight. Okay So okay sir thank you very much ini-inted mo agundaway nga makainuman da ka iti dating aldaw iti programa ti Damdamag ni Berto. Stay safe po Apo Augusto Odarbe dita California. Okay, sir, no problem anytime po.
Okay. Maraming salamat, Mr. Augusto Odarve. Okay po. Thank you po, sir. Ayun di po ti estado ti California gagayem ken kabsat adu di kiti lugar nga malaylayos adayo ak namin kadeta sinkhole kun na adda sinkhole apo paki ano mo nga yung picture Maki nga naipatulod adda sinkhole nga nag daga gagayem ken kabsat ket ijay apo inalunon na apo ti dua nga lugan so nga na-rescue apo diri amo no anati ada diri kung kontaken tayo nga kontak asirig sadya ngem siguro busy han nga masango apo ti ma-interview agagiyem ken kabsat agasin nyo apo epekto di jayen apo diti panagtudtudo kita inyo apo DJ kotse natnag DJ uneg ti daga kalsada deta apo nagregaay gagiyem ken kabsat sunga natnag DJ kotse dua nga kotse apo diti rumrumar nga inalunon tinasao nga sinkhole wenno deta nagregaay nga partes ti kalsada naabutan apo DJ daga gagiyem ken kabsat but itry ito apo kasi siguro ada di kita marami da pong investigation especially apo kadita environmentalist no anati rason nga napasamak deta nakamamak gagiyem kabsat dili pagilian nga Pilipinas ada di kita marbarantay habang ada di magmagnang deta sa Bali nga klase ti pasamak kita inyo apo naka-amamak mayat lakit ti patpataray mo yan ta kalsada gagiyem ken kabsat ngem ditan alununen na kan deta agabot nga daga ayon yung rescue ni rescue da apo di nakalugang ka di kotse buti na lang gagiyem ken kabsat ni uswat apo ti panag-rescue apo ka dito sinkhole that was I think a few days ago nga napasama ka po deta ijay California gagiyem ken kabsat. Okay? So sapay apo to santay nga pasaren ken agkarkararag teo nga awan na po ti maibwis nga biag iti deti nga sitwasyon ti nasao nga paset ti Estados Unidos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR building. JAMR Construction Supply iti JAMR building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asirig ti Mangato Bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rin na di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan ko mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no ka mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ti lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko mang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert. Ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga ko nakaisulti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, dyan na palabas. So, para pulugit may sa minutos kalpasan, ti oras tayong alas 12, gagiyim kay Kabsat. Dinggit yun dati apo, especially di kita medyo nangaton ti edad na, di kita 80, aging ganat 90, gagiyim kay Kabsat, or 70s, 80s, 90s. Ipurpursigi ni 1st District Davao City Representative Paulo Duterte, anak dati apo ni dati Presidente Rodrigo Duterte, ken sabsabali pa nga kadwana nga agpampanday linteg nga maikan iti may sa milyon pisos gagiyim kay Kabsat kas gift dagiti Pilipino nga makaabot iti 101 years gagiyim kay Kabsat dito pagilyan ni Duterte tinangipila iti House Bill number 499 kadwana po da Benguet Representative Eric Goyap ni ACT-CIS Representative Edvic Yap, Jeffrey Soriano, 2nd District Quezon City Representative Ralph Tolpo, ken daytoy ket mga mendar iti Centenarian Act wenno dati Republic Act number 10868 nga ditoy nga naipalaon na po ti panakaipay iti sa gasot aribo kada kitay Pilipino nga makaabot iti sa gasot atawen base ti statistika digiti Pilipino nga danti average life nga 69.3 gagiyem kay Kabsat 69.3 nga tawen na tapno agbiagda manulae nga po digiti centenarian na wenno umabot ti sa gasot atawen na wenno agpangato wenno adda pa digiti mainayon nga tawenda wenno bulan iti tawen gagiyem kay Kabsat malaksi diti may sa milyon a pisos kada kita Pilipino nga nagagasat nga makaabot ti 101 okay no kas pagarigan mapagbalin nga nananay nga lintig detoy gagiyem kay Kabsat wenno deti sa mga mendar ti Centenarian Act adda 25,000 kada Pilipino nga makaabot iti tawen nga 80 85, 90, ken 95. So,
doon na mapunta yung 100,000. No nagutsyenta kan, mabalin mo timang claim iti 25,000. No maabot mo jay 85 after 5 years gagiyem ka absat, maikang ka mananti another 25. So no mapagasatan ka nga makaabot pa iti siya mapulo nga tawin mo, detan napangka na po kadijay another 25. Di ka nakaalakan ti 75. Ket intun maabot mo jay 95 years old, another 25,000 gagiyem keng kaamsat. So DJ apot dito kasgip nga 100,000 na. Ngem no maabot mo ag birthday ka pay after 6 years 101 na. Maawat mo apo DJ 1 million pesos. Numalagip yo, adu di kita kritiko iti deto yung alinteg nga pagka naalam DJ tawen mo nga 100 years old, saka ka lang nga maikan iti data 100,000 gagiyem kay kapsat national law data gagiyem ka apo diti Centenarian Act. Iti Centenarian Act Republic Act 10868 adu di kita agkuna apay nga samula ikanen no kastat tawennan. Anapay nga rin ti pangigastuan na, talungon na. Wenno, anya, sabagay, nulungon, no ko na tayo, especially, di kita awanan ti insurance, marigrigat ni pada tayo, apo, tulad duma, adapay pan nakailasin mo, no baknang, wenno saan, adda mabalin na, wenno awan, detay natay. No makitam nga detay simple, DJ lungon, gagiyem kayong kabsat, ay, nakurapay, kaasipay, natay, ganon, wenno sensen na ay, apo, wenno dete mismo nga nagminatay, ket awan lat mabalin mi apo, kakabsat, awan takastoy, wenno saan, tay kabagyan na, tay asawa na, mapanyan ni apo politiko, nga kunana, natay ni asawa, sir, da kami digidi nang ibutos keng ka, da kam digidi imayami di, agkam kampanya ka, ket di kadla mabalin, nga dunaram man lat lungon, ay, mga ganon, di ba? Gagiim kay kabsat, hindi akit ko, hanga problema at no maadamag digitay atong boys, atong king, atong saya, ni minatay, mapandan, arkilem mi deta minatay, da kamindot makamuti, maparti ababuyen, da kamti makamut lungon, bastay palubos yung agsugal kaming ganat kumbet ta bangkay, di ba? Di ba kasjay, di ba paspasaba gini, deta ingana nga numamimanon to apo nga nayunan ni Balsamador DJ Balsamar raw, sorry ka dito mga na DJ Bangkay, tapno agpaot gigigim keng kamsat. Amo yung hanlangan dito Ilocos Norte tinangkapas pasamakan ti kastoy. Even some other parts of the pagilian nga Pilipinas, especially ore Metro Manila, ada kakasjay, Arkila and DJ Bangkay gigigim keng kamsat tapno makapagpasugaldang. Kadito yan awan digitan at mapan rauten ti Philippine National Police ida. Hanga may palubos ti agpasugal, kasi ni PCSO, ni Philippine Charity Sweepstakes, winarningan na ni PNPD so many years ago, adan sa 5 nga tawenin ang gagiging kapsat when nakurkurang nagbalaag ni Philippine Charity Sweepstakes tibiyang ti Philippine National Police nga di mo kabalinan nga pasardingen di illegal nga sugal isardeng ko dahito ited ko keng ka nga ayuda police nga 1% apo from the total income itibiyang ti PCSO ti mapapan ti Philippine National Police gagiyem keng kamsat so nagbalaag ni PCSO no di mo kabalinan nga pasardingen di kita illegal nga sugal kasla ko di kita sakla yan taminatay huweteng ko na da pa idi dito huweteng imtatana ket ti number games nga huweteng na po ket under PCSO gigiyem keng kamsat anapay panagpapalot di kita tupada gagiyem keng kamsat arigijay kayat ni PCSO ngano agsugal ni Pilipino puro pasugal pataya number games nga usual ni PCSO tano saan niya mapan ni PNP digiti pasugal akit DJ ti balaag ti PCSO
saan da nga ited DJ 1 million na gagayem keng kabsat 1% ka DJ total nga income da gagayem so digiti mapaspasamak so kadigitoy gapot awam met ti pasugalan na no nakurapay tay natay ninagminatay mapan magipakpakaasi mapan dami namin na no saan nga ni karpintero at mapan na digiti po politikos ng manon sa tatan maki dapat magitkitam nga no danatay ket mapan digiti karpintero mga ramid ti lungon na deti plywood ti aramiden da sa danto barnisen siyalak ko na din sa ko deti pangkulor da gagihim kabsat ikandamit ti sarming apo so dukas jay talagang maanom kaslala nakakakaasi di pimusay gagihim kay kabsat so deto apo tata ti mayat nga na detoy maisapsapa nga umawat kan ti benepisyo kadeti mapagbalingan anay nga linteg kadeti House Bill 499 nga inpila apo ni Paulo Duterte Davao Davao City Representative Paulo Duterte House Bill number 499 tapno amendaran na apo deti Centenarian Act Republic Act 10868 gagiyem ken kabsat nga gulpe nga awatem di 100,000 no agtaweng kat sa nga gasuten gagiyem ngem tata madibidira apo detoy from 80 85 90 to 95 25 upat then no ag birthday ka pa after 6 years from your 95 nga age maumawat ka iti 1 million pesos so madibdibidiren na kanin importansya apo di pa nang kritikarda kadeti di nga linteg nga awana mananam na pay nga rod 100,000 taon nantong ket sangagasot baka di na pay amon baka isunto pa iti paggaangatan no pagriririan di kita kabalenan anaknan kada kakabagyanan ta sangagasot aribo kunada so dapat no medyo mananam na pala ti nananamamakan ni Lolo wenno ni Lula ikamon kunada kakabsat keng gigiem so data adapay another 1 million nga nakasaada po kaditi House Bill number 499 ibagak dito House Bill pa lang baka no ti amuyo ket linteg your uray tayo apong aprobaran dito ti biyang ti Kongreso then mapan yan ni Office of the President adapela paragburat na ori aprobaran ti pagpadayon linteg gapot ada veto power ni presidente gagiyem kay kamsat and even the mayor even the governor ada veto power da gagiyem kay kamsat nga mangi veto so kas pagarigan maaramid detoy saan innotoy ti pakaalaan ti pundo nga mailatang para ka DJ 1 million nationwide kas pagarigan basit lang met kedi siguro di kiti matmatay nga makaabot ti 101 or 100 nga tawen gagiyem kabsata gagiyem iso nga basit lang nga pundo kun natay nga ta ang 1 million is 1 million gagiyem kamsa di ba okay thank you very much Dr. Alan Taylan it is St. Camillus de Relis General Hospital number 121 J. Flores Street dito Ciudad Tilawag thank you very much dito TMT Construction Company 48A Kabungaan North Lawag City babaeng kini Honorable Telwin Tapawan thank you very much Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center Balintawag Street Ciudad Tilawag babaeng kini Engineer Neil Jose. Thank you, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken Ma'am Esmer Galisinaw, from Bacara. Ngem, agres residente abo, Barcelona, Pagilian, nga Espanya. Daytoyan ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka dagiti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen ka dagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka dagiti amin nga klase ti mula ken para ka dagiti tarken. Next Gen
environmental friendly ang produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, itinababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi nga ipaay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay nga ipatpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kariripat patigapi musay, manipod kababaan ng ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when yu anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns sa babae custom ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, duman ni agalauna na po. Ano pa kasta iabot tayo. Kalpasan na po ti panakay patungpal ti oil price rollback. Wano pa nagbaba ti presyo ti produkto petrolyo ti napalabas sa lawas. Mangi patungpal manen na po digiti kumpanya ti langis ti dagdag bawas na ada ngumina ada bumaba. Iti presyo digiti produkto petrolyo iti pagilyan tayo ag epekto apo into nubigat. Iti abiso ti kumpanya ti digiti langis ngedadauluan ti Philippines Shell, Petron Corporation, Sea Oil, PTT Philippines, Total Philippines, Sea Oil, Petrogas, Phoenix Petroleum, mangipatungpal da po ti nayon nga presyo manipod siya mapulo ket 5 sentimos ti kada litro ti gasolina. Idinto nga piso o 50 sentimos ti kada litro ti diesel gagiyem ken kabsat. Ken adamit po makisayan di presyo nga sa 10 ket 5 sentimos di kada litro ti kerosene. Ag epekto apo dito ito nabigat alas 6 gagiyem ken kaabsat agnato apo dito nga kumpanya ti langis iba di Petron, Shell Corporation, Sea Oil mangipatungpal da po tinayon nga presyo ti 95 pesos kada litro, 95 centavos kada litro ti gasolina, 50 cents ti diesel, idinto nga damakisay apo nga 15 sentimos iti kada litro ti gas wenno kerosene. Ada pay dagdag bawas nga mayarngimet lang iti detoy nga kantidad di produkto petrolyo ti kumpanya ti Caltex CPI ag epektibo alas 12:01 into no tenga ti rabi. Clean fuel epektibo alas 4:01 into no malem umuno na dito idinto nga may patungpal ti dagdag bawas presyo kaditi produkto petrolyo daytoy ket gapoy di pa naggaraw ti presyo apo iti merkado publiko. Ayon wenno iti world market. May palagip ngiti na palabas sa lawas ng ipatungpal apo ti oil price rollback digiti kumpanya ti langis iti pagilian nga 2 pesos and 80 centavos iti kada litro ti diesel, 2 pesos and 10 centavos iti kerosene, idinto nga basid laing nga po tinaikat iti gasolina nga 75 centavos. Okay, awan na po tinabati pa yung oras iti dito yung bigaat aldaw iti programa tayo Damdamag ni Berto dati apo di pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz iti technical control SK Chairman Maki Paulino Agustin ibati min tinatalinahin nga malem ti Lunes yu agyaman kamting kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alubar idintero paginian ken unay di balasyo tao Damdamag ni Berto pakaidasaran diri damag winupas masamak diri sumbat diri agtuturay kariri issues ken karikagong diri umili Damdamag ni Berto awisan na ka tapno makipartisibar agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa Damdamag ni Berto rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan Damdamag ni Berto ni Dr. Chester Ponyo manipod ti NTT Ili Clinic ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob ito'y sumaganan ket tips met no kasano nga tagibinen tayo daytoy karabukob kagraman daytoy niwat tayo so umuna iti amin iti
saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa, nuag sao. The most comfortable voice ko man, di usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda, itiin tayo, panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo, iti agmalen. Tapno agtalineed, nga nadalos, tibibig tayo, kaya't maliklikan tayo, tiyanyaman nga infeksyon, saan lang nga infeksyon iti ngipin, hindi kaya't infeksyon iti dila, kaya't dagito'y gugut tayo. May katlo, kaya't iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, kaya't panaginom iti arak. Gapo, dagito'y kaya't most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagito'y iti talo nga tips nga mabalin ko nga may paga, no kasano nga matagiben, daytoy ngiwat, ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Tinagasat nga malem ti Lunes tay amin na sapada. Petsa 16 di bulan ti Enero 2023. Maribo diti ENR Online may danon kada kayo iti sabali man na parang ti programa tayo Tinapalabas. Siyak ti pagayam yo Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti pakabuklan ti programa Tinapalabas. Programa pakaibasaan digiti surat nga nakay-palaunan ti pakasaritaan wenno tinapalabas. Digiti agsurat. Dito'y nga ibasa tayo tapno ti kastay di maminsan pay. May kanbiyag wenno may kangundaway nga lagipen tinapalabas. Ngem kasangwanan ngayon tayo ibasa, dito'y napili tayo nga surat, ngayon tayo padayawan, ngayon patangatang iti dito nga malem. Agyaman tayo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No adati marikrik na yo apo iti Baguio, ket yung ikonsultar ti doktor, alisto apo nga sitgan, doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Di reconstruction assistance nga kasapulan nyo apo, manipod pa nakaplano, aging gana ti mailipas di kayat yung proyekto, balayman, bueno anyaman apo, TMT Construction Company, ti mga tibay, bueno mang serbi ka na kayo, itinaig kanitiga na presyo. Ti TMT Construction Company kat masarakan, iti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaen, iti panangimaton, ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan.
Agyaman tayo di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City. At danda po ka rin kakalain nga aircon technician tapnornosen dati problema dati aircon dati lugan nyo. Mapana po iti Balintawak Street sa Pulen ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Kukwa ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kay ni Ma'am Esmer Galisinao, Manibudawi di Barcelona, Pagilian nga Espanya. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti Barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Papagayam nga di padayawan nga ipatangatang wenno ibasay di daytoy nga malim. Ket surat nga nakay palaunan tinapalabas wenno pakasaritaan ti biag kinayat. Ti maysa pagayam nga kayat na ipawagan iti tangatang iti nagan a Belen. Naisaguday iti surat ni pagayam tayo Belen. Tinapalabas ko Manong Robert. Manong kablawan kayo itinagasat nga malimyo. Kang runan naman ken ka. Ken kastapay di so amin nga dumdumngeg wagbuy-buya iti detoy a programa. Naawi sakmet nga umay mangipaset. Iti napalabas ko iti detoy nga programa. Ngamin nagbalinen nga ugalik ti agbuya wenno agdingeg. No kasta nga malpas ko iti trabaho wenno makapanganak iti aldaw. Padaan akong ti programa. Ket sapay ta maikari nga maipasagbalin nga paset ti programa ti pakasaritaak. May saak nga ulila iti ama. Manong Robert. Saan ko nga nariingan ti amak? Dahito ket timusay kano iti sakit iti tagibinak ti inak. Basar ken ninanang ko. Nagbalin nga narigat wenno nakurapay ti biag mi gaputa may maysa ni nanang nga mangisaksaka diti panagbiag. Nupay kasta kabsat na ikarigatan na. Ngayon pastre iti pagadalan.
Kaya di malpas ko ti elementarya iti tawen ko nga sa nga 12 dito'y nga nagbalyo ti sitwasyon ti biyag mi nga gina, Manong Robert. Sublianan ta di aldaw nga kinuyog ko ti inak tapno mapan na pailo ti nablukano nga takyag na. Kapo siguro iti kaado di iti trabaho na. Ngamin kabsat ket agawat ka iti labaan mangge di pagtatalunan. Ken ure anya laditan nga mabalin na nga trabahuen. Makidalos ka di produkto ti pagtatalunan. Agkay-kay ti arubayan di babaknang. Mapan naglaba ken sabsabali pay. Napan mi nga rod pinailot, Manong Robert, ti ang angalin na nga agsaksakit nga takyag na iri maysa nga wenno mangilot nga managnaganan Tata Macho. Tata Macho nga dalaeng iti kaabay ti Baryume kabsat ko. Adu di kiti nakapila nga agpaablon wenno agpailot. Inureng mi nga rut ti batang ni nanang. Pagamamwam ta rimwar ni Tata Macho nagdindinamag nga mangilot. Oh, si kamot gayam Alvina kinunana nga naisen. Ay, wen siyak Macho. Umayak mamit agpailot ket nakasaksakit deti takyag kung aking kanawan. Kasla nabless meten. Ngamin ket adu ti linabaak ken binagkat ko pay di kiti nabasa nga lupot idi kalmante ang karga kiti dakkel nga timba sa bali pay ti sinusuon ko. Ay kastaya. Ay kakabsat. Yun unak man laing ngen ni ti pasyente tapnon ti kastakit malaganan met tirik nana o reta da kayo ket kaslasaan meta nadagsen tirik na ayo wen kadi pakaasi ni Tata Macho ka digiti nakapila inyon unana ni nanang simrek kami nga rod iti kwarto nga pagilutan na ngemi dim nakita na nga simurutak kinunana nga ay, balasan ko. Rumor ka. Saan ang babalin niya? Adda ka dito, nga mangkita iti panangilot ko kini nanang mo. Ngaming kitamangan ta makapungtot di kiti gagayim ko nga ansisit. Ken di kiti anito. Ket sandakton nga ikan iti bileg ko nga mangpalaing ka di kiti mabmablo. So nga rumor ka. Kinunana. Rimwarak im sakbay nga rimwarak impaidda na ti inak iti maysa nga kasla kawayan nga katre ngem na arpawan deto iti dikulor nga oles at damit pungan Manong Robert. Rimwarak nga rod ket napanak nagtugaw wen nagsubliak iti nagtugawan mi nga agururay itay ken ninanang ko Manong Robert. Agururay napaot basiten ta dumanin samit ten may nga oras tinapalabas idi pa nang uray ko nga rumwar ni nanang idi kwarto nga pagilutan ni Tata Macho uri di kiti pada nga pasyente ni nanang ket kasla umalo si isendan tumanabuto ben di kiti daduma nagpahirumiten nga ilot inyon una na pagit din nga iluten yung datayo. Kuna ti maysa. Kimita ti maysa ket kasla sabali ti isem na. Agingga nga digiti daduma ket tinalyaw dak Manong Robert. Jak maawatan no anya ti kayat da nga sawen.
Ngem kinapudno na uray siya ket maktangana kon niya agtugtugaw nga mangururay ken ni nanang. No kaano nga malpas ti panangilot ken kuana ni Tata Macho. Madamdama pa'y Manong Robert rimwarmet laeng ti inak. Iri kwarto nga pagilutan ni Tata Macho. Makita nga kasla nakapsut ti inak. Kaya di makasidig nagtugaw kanyak. Oh, anya nanang, limagan ka di tirik na. Kakamuno limagan na nakongit. Agure ka ta itugaw kumanda. Yinanakit. Kasla nakapsutan na kiti panangilot ni Macho iti takyak ko. Apay, ultimo ti sakit. Angin api nga nagbayag kayo. Dandanin sa amin din, ngano nasursurok sa amin din, yung may isang oras ti kaadayo iti unig ti kwarto nga pagilutan. Dahil di daduma kit awan sapay 30 minutos ket rumwardan. Api nga nagbayag kayo nanang. Narigat na kano nga insubli ti urat nga naipit iti takyag ko. Sumit ti kunana. Ken adented na nga sapsapo. Ay suntukan no ti sapsapok no sumangpet ta. Pagpian na saan na ka pinagbayad anak ko? Anya? Saan na kayo nga pinagbayad? Dito nga digiti dadumakit. Kasla da reklamo do tinangina nga singir na kadakwada. Saan na ka pinagbayad? Siguro gaputa nabayagin na agam amu kami kin ni Macho. O anya nga rod na, mayat ka din tarik na ayo ta mapantayon. Mumalemen, saan tepe nga nakaluto iti pangrabi itayo. Sige. Ala, pilite kung ti bagi ka magnauren o kasla napakapsuta na kiti panangilot kanyak ni Macho. Balikas ti ina ket ti Macder, sinurot kumeten. Tapno agawid kami ni Dede Agundaway, Manong Robert. Balay, Manong Robert na ikarigatan mitlaing ni nanang. Ti, nagna nga nagawid. Agina na kayo latan nang ta, siyak latan ti, mangluto iti pangmalim tayo. Adan sa amit ti, sobra tayo nga ikan itay aldaw. Isuntulatan ti papudot ko nga, pangmalim tayo. Kinunak kininanang ko, alaman nga rodan ako, kit talaga nga, kasla nakapsutan na kiti panagiturturit ko ita iloten nak ni Macho. Bulon na nga inyedda ti bagina iti atid dugatugaw nga narami diti kawayan nga diti pannakasalas ti balay. Ngem sakbay nga nagturo nga kiti kusina at dakid daw ti inak. Alaem man ti punga ni Jack Kwartuta, Belen, taagpunganak man. Natangken diti kawayan nga tugaw nga pangidiswak iti ulok. Aginanak man anak ko. Dinagdagos ko tinagturong iti kwarto mi ken ni nanang ket ditoy nga inalak tito pungan nga paalala na kanya. Oo, detohin ng tipungan. Ala. Ikwa man iti likod ti ulok ta ingatok ti ulok. Kinunana, indisok na rod ti pungan ket kalpasan nga na idisok. Indiso na metten ti ulo na. Edi may disuna ti ulo na idipungan, rinugya kun tinagna, tapno turungek ti kusina, Manong Robert. Dalikan, idi maarasaw ko ti bagas. Ngayon karga kiti kaldero, tapno lutwek, kitagbali na inapoy, Manong Robert. Naalan sa ngayon sigida ti inak ti turog na ta medyo madlaw ko kasla aguro.
Idi mapasged ko ti sungrod ti dalikan, napang ko inasitgan ket jak nagkamali. Nairot ti panangikidem na kadigiti matana, ken kasla na bannok ti langana. Intuloy ko no nagsubliak nga ron ti kusina ket intuloy ko ti nagluto. Kinitak ti sobrami nga dinigwan nga ikan, adda nga tapay saggaysa kami nga ilgat. Sagsa nga iskudilya kami met itipan na kadiguna. O manay siguro met detoy na sidami ken ni nana. Aglalo kanyak. Sa anak mitunay nga mangan tirabi. Nila nanang ngamin ti panpanunutek aglalo no. Mabannog ka diti mapan na panggidan. Kinun ko nakitibagik. Edi maadaw ko tinapoy tapno ipang ko ni tilanglang ti dalikan ket malinay. Innalakmeten ti sabalipay nga kaldero. Inpan ko ti dinigwa na ikan when ti awagan tayo ti sinigang tapno bumara ket pumudo. Ngem dinupudop kun ti apoy tapno sa anunay nga wenno sa anin nga agburek ket maantyanan tinasao nga luto ti ikan manong Robert. Inururay ko nga malinay ti inapoy ken bumara ti digoti sinigang nga ikan iti dede agundaway. Nakatugawa kiti sikigan ti dalikan. Idi mapasungadak ti inak. Manong Robert. Oh, apay nga nagriing kayo na. Wen, nakainanaak met siguro. Nakariingak met din. Nakaluto ka din. Kinunana. Wen, ilinay ko laingin ti linutok nga inapoy. Ken insabay ko ngem papudot ti sinigang nga ikan nga iso ti pang malimta. Malasige. Wen gayam bilen, adaman ibagakken ka. Anya day tanana. Itay ilutin nak ni Matcho. Kunana kanyak nga masapol na kano ti kadwana iti trabaho na gaputa ado digiti mapanagpailot ken ko anak. Ket inyo preser na nga siyaklaeng iti mapan. Anya ti ubrayo. Agilot kayo kadimet, amuyo kadimet ti agilot. Medyo nakigtutak iti inpadamag kanyak ni nanang Manong Robert. Saan? Siyak kanon iti agbungon ken nagyawat ka digiti ramramot pakairamanan digiti nakudkud nga kudil ti kayo nga maitid nga tumaren digiti Pablo na. Kinamom saan lagaya mi na mga blon ni Matcho. Ambuna kanu pa yan ti agtalado. Amuna kanu pa yan ti agagas ka dagiti matamay. Ken uray dagiti sakit ti kudil. Isu nga adu nga klase ti ramramot ti mapanalalaen iti ayan dagiti taraken na iti bantay. Ay well, bantay gayam ti likudan ti balayda. Awang ka di ti kadwana. Awan, lakay abaro ni Matcho. Adumet di kiti may bagbagay di nga, nagbalin nga, nubnobya na. Hindi ubing kami angin. Awan met tinakatuluyan na. Apay, datin nga amamuyo ni Tata Matcho. Wen, agkakaedad kami siguro kada Matcho. Ken, kada paspasala idi dito ayan tayo. O may damit makisala. Ken, isong agkaamu kami. Sa bagay, agkaabay mitla ti barangay tayo nanang. Saan ka di? Wen, agkaabay. Anya ti panagkunang. Mayat sa no, mapana kaya ta. Napipya lang nga paki tangdanak kin ni Matcho. Manumit ti bagada nga imbagana nga tandam mo. Kit ko na nga 30% ka no, iti masapulan na. Mano ti masapsapulan iti kada aldaw ko nakit. Pasaray ka no nasaro ka sa ngaribo. Ngem no kaado ti tao. Pasaray ag 2,000 ko na anak. Ket no 30% anak ko. Adda talo gasot ko no sa ngaribo. Saan na yan? Ay, when anang. Kinunak nga mas daaw Manong Robert iti panagis istorya ni nana. Ngem no panunutek. Nanamnam ayan nga trabaho iti inak nga mintit maas asyana. Nadaduma mapanagpidot ka iti marigregreg nga irik kadagiti pagtatalunan no kasta nga adda digiti aggapas wenno agtilyar. Nadaduma met mapamaki buras iti balato.
Ornungin na digiti balatong iti likod ti balay mi ket induno adon saksaken na. Ore la kakaasimanong ken nakabudbudo. Dagita digiti napanunot ko arigat ti inak. Ket nupudno nga alan ni Tata Matcho nga kaskadwana iti panagilot wenno panangagas na mas nanamnam ay saan niya mabilbilag ti inak Manong Robert. Dita kabsat niya sa anak met nga nagwen sa anak nga nagsaan. Ngem ti panang panpanunot ko kasla umanamo nga kwenno kayat ko ti singasing ni Tata Matcho nga mapantumulong ni nanang iti panangagas na kadagiti pasyente. Manong Robert, madama iti kaykay ko iti sango ti basit nga kalapaw mi ken ni nana. Idi mapasungadak ni Tata Matcho. Wen kabsat, mapasungadak ni Tata Matcho nga adda igem na nga bag. Ket idi makadanon iti ayan ko, naimbag nga bigat mo. Belen ni tay tinagan mo. Ay wen tata. Tata saan mo ako ko na kanya ket lumakayak. Kinunana nga medyo imisen. Anya nga rin ti awag ko kada kayo no saan niya tata. Ket kasla ka edad duty, ina. Manong ko namlat na namin no, uncle, saan niya tata. Kasla nakalaklakayak meten ket kaedad ko laeng ti ina. Ay, sige uncle. Ada ka di ba sa pulyo? Kinuna, ada ka din ni nanang mo. Adda itili ko lang kayo, naglablaba. Mapamulatan danunen, no? Adda ibagayo keng kwanawin, no? No saan ket? Ayabak dito, eh. Abe amo, nituloy mulatan ti bubraem ta. Mapangko danunen ni nanang mo. Irikadda kiti sango, adamit da Tata Matcho ken ni nanang itilikod. Mangig ko tinapigsa kat katawa da. Naragsak da adwa, Manong Robert. Inpapang ko idi nga ragsak ti dati nga agpagayam gaputa kas panang istorya ni nanang. Nagkakaubingan da. Ket pasaray ko no umay makisala ni Tata Matcho no dati agpasaray ti lugar mi. Idi ta ko ubingan met ti ina. Bayat ti kat katawa bigla nga inayabanak ni nanang. Belen, may kaman dito eh. Endisok nga ron ti kaykay nga naaramid iti sanga-sanga ti kayo wenno ti kunada adangla, Manong Robert. Napanag iti ayanda, nakatugaw ni Tata Matcho iti basit nga tugaw idinto nga ni nanang ket sangsangwen namet ni Tata Matcho. Igem-igem ni nanang ti supot nga igem itay ni Tata Matcho. Apay nanang, nalpas mo ka din ti kay kayam. Wen nalpasen no umong ko kami nin digiti bulong nga ruot iti sango ti balay. Oh, alaem de ti balon ni Matcho ta mapamulukatan. Ikargam iti dakkel nga pinggan. Tinapay nga naimas kano deta. Ken mapangkantuman gumatang iti soft drinks ta agmerienda tayo. Kinuna ni nanang. Timbakder ni Tata Matcho iti nagtugawan na ket kinaot na ti bulsana. Kasla in parantana nga inasot ti ado nga kwarta iti bulsana. Ket ditoy nga binilang wenno inapit na ti dua nga sagsang nga gasot. Ket inyawat na kanya. Oh, igatang mo deta gumatang kay tibilin ni nanang mo ken damagatang mo nga sa balipay. Kumatang ka pay. Kanya ti kayat mo, gatangem. Ada ka di pay kayat mo. Kinunana ken ni nanang. Ay, awanen. Ngem si ka ah. No pagatang ka niti si datayo no mangal daw ka dito eh. Digi-digaro din pasyente. Kinuna ni nanang. Makaure da digit jay. En baga kiti karubak nga rumwarak kinurahin da. No tapangal daw uri sa anak to na mangal daw.
Dakayon tulad ta. Gumatang ka to mga rod belen iti dakkela sardinas. Taisun tulad tan ti pangaldaw ta anak ko. Kinuna ni nanang. When nanang, insumbat ko. Bulon kon tim madayo, Manong Robert. Ket ti aksaw ko nga madadayo ditoy nga nangig kumanen. Tinaragsak nga paragking kinatawa da nanang ken itatamatyo amang ngilot. Daytoyan ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katangtalunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ken para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ti lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagi ti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor
person isumet ni mangipamp ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense isuna then ag-misto ijenta evaporator na isya pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado at agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood isuna maperdi DJ puso kita o maperdi met DJ compressor mo ka Mang Robert. Soft drinks kang kastamet ti sardinas nga dakkel pinagatang ni Nana Manong Robert. Hindi laukak pa'y wano nangalak pa'y iti bihon. Ngamin ket paborito unay ti bihon ken sardinas aglalo no lutwen ni Nana. Apay nga nangalak ka pa'y ti bihon ket kababain ken ni Macho. Tila mapamsasomit kunching. Imanay ka dimet laeng ti inted ko Belen. Uncle. Dapat ket dit suplinan 25 pesos. Dito di supli Uncle. Saan Guri ka. Inasot naman ti nabengbeng ti panakakupin na kwarta na. Nangalaman iti sangagasot. Inayon mo dito ka dito suplitan anantuman ti kayat yung sidaenen into numalem. Dito ti gatang yon. Kinuna ni Tata Macho. Mas dawa kunay dinto nga nakaisisem ni Nanang nga mangkit kita iti panangyawat ni Tata Macho iti kwarta kanya. Thank you Uncle Thank you. Saan mi nga problema ken ni Nanang ti pangaldaw ken pangmalemmi. Gaputa adamit ting ginatang ko dakkel sardinas ken bihon. Tsaka munto manen anyan tumanen ti gatangin mi into numalem. No ti pakaumanayan na deta ken kayat yung asidayan nga ginay so digatangin nyo. Aywen gayam konche. Deti jayak ken ka nga may naktulungan iti panangagas ko. Ang medical man saan ko nga naagasa namin ti imay nga agpaagas ta siyak pailat yak bungong ka dagiti agas nga ited ko. So nga masapul ko ti kadwa. Mabaling ka nga mangrugi ka ninto nubigat gaputa nagwen kami titi inilot ka. Kinunana sa imisem ni Tata Macho. Kitsi ka masapul mo nga talagang ti kadwam di umayak to ninto nubigat. Sige umay kanton met sa baling obram. Temet la mangbungon wenno mangikarga iti supot iti obram kadagiti aramidek nga agas nga dagitoy ket nabendisyonan ken dagitoy ket epektibo nga mangpalaing iti sakit. Kumusta gayam ti takyag mo nga inablon ko? Mayaten? Kaslalim mag-amit ko nagtupay. Epektibo. Kaya mom tunggal rabiino agurasyonak bilbilinen nak ti apo. Bilbilinen nak ti apo nga kaadwek pay ti agbalin nga matulunga. Gaputa siyak ti talken ti apo nga mangipaay ti pannakaagas ti naduma-duma a sakit. Kasta ka di. Kasano nga makasaritam ti apo. Tunggal aldaw ti Biyernes umuli aki jay bantay. Ket sadyay nga agsarita kami ti apo. Ket no makapagsarita kami ibaganan dagiti agas nga alaek. Dagiti bulbulong ti kayo. Dagiti ramot nga dagitoy ket nabirto. Saak to bumaba. Kastaya. Mas daaw ni Nanang. Ureyak metla sumsumgar nga mangdingdingig kadagiti is-istoryaen ni Tata Macho. Kang runaan na iti kunana nga panagisarsarita na ti apo. Ken bilbilinen kano ti apo Manong Robert. Tapnon ti kasta agan anos ken yat aduna pa iti tao nga matulungan babaen iti panangagas na. Agingga nga
imminom iti sa nga baso nga soft drinks ken saan na nga iti balon na tinapay. Mapana kong kunching ken. Awado siguro di kiti agur uray nga agasa kita. Rinanta ka laeng nga umay kasarita tapno pancake no talaga nga umay ka wenno saan. Sige macho. Umayak to no bigat. Anya ka diti oras nga umay ko. Masapula masapa ka. Gaputa sakbay nga mangrugi ka agilot wenno agagas. May isagana no kwan digiti agas. May karga iti basita cellophane wenno maikarga iti basita botelya. Ken nawan ti ubram. Agurnos ka kadigiti butelya. Agurnos ka, agugas ka kadigiti babasita botelya. Nga iso di pagkargaan ta ti agas. Sige. Di umayak to into nabigat kasano ti kasapa. Akit masapo lang no aglawagin kat magnakan nga umay. Game no nakarikip ti ridaw ti kwartok saan ka nga agalasersereng. Ngamin ket manarimaan pa'y nukwa iti panakisarita kadigiti gagayim ko nga ansisi. Wenno saan ket ti apo nga mangibilin kadigiti aramitek. Tapno aglaing ti ay sakit digiti umayag paagas. Kinunana, Manong Robert. Bulon nanti timmak der ket sige mapanakon. May kantulatan nga masapan ubigaten. Kinunana ken ninanang ket imma dayon. Ditamet nga kasla nagpinirning dakin ninanang bayat wenno kalpasan wenno kasangwanan nga imma dayo ni Tata Macho wenno Uncle Macho, Manong Robert. Uncle Macho, Manong Robert. Sige, ibusim deta tinapay yung bilin anak ko. Saan ko na kayat? Adon tinakang ko. Naimas saya. Uwen na nang naimas dito nga tinapay. Kaputa nagatang iti Sikata Bakery. Wano aramid ti Sikata Bakery. Ibusemon tapnon ti kastakit. Makapigsa ka anak ko. Kain kanto na agluto ay tuloy ko tilablaba ka. Wen gaya, tinted ni api nga, uncle met din ti awag mo kini Macho. Saan na kaya ti awag ko nga tatay? So nga, uncle kanulatan. Sige, uncle no uncle. Tinted na kwarta. Da dito bulsak nang, alain nyo ka di. Ay saan? Idulin mo ta, no kas pagarigan at dagatangin ta nga pangmalim ta no maibus ta amin ti bihong ken sardinas. Di atay gatang ta. Sige. Mapangkan iti unegta, isagana mong tilutwen. Among nga lutwen ti bihong ken sardinas, bilet. Da kayon to ti mangluto ananang. Mas magusgustuak no da kayo ti agluto. Alasige nga rod. Tumakderak kuman, nya sumrek iti balay mi, nya magna iti akin likudari daw, idi sumungad ti katulong ti karuba mi. Ninanang siguro ti rantana gaputa no adu ti labaan na no agsukat de ti kurtina ken kobre kama ket umay na ayaban ni nanang nga tumulong tapnon ti kasta ket dita nga matandanan ti ina idi makaasideg kasto ti balikas na ay kunching umay kantuman tumulong nga aglaban no bigat ken dalusan ta ti balay da mam ket sumangpet digiti sanga ili da sukatan da kano digiti kobre kama ken digiti kurtina da. Kinunana ken ni nanang. Saan na ka makaumayin ang tumulong? Ngamin ket adda ti trabaho kon sumre ka kunin to bigat. Kasta aya. Anya ti trabaho kunchi. Kuna ti katulong. Enjaya anak ni Macho nga mangilot dita Bangir Baryo. Siyak ka no ti mapanagbungong kinagyawat ka digiti agas digiti pasyente na gaputi ka aduna. Ni Macho kunam. Kinunati sa nga ili mi akatulong. Di mataya na ireklamo iti taga sa bali nga barangay. Anya tinaka-ireklamuan na. Kinarkarawan na kano di ablunin na iso nga pinayaban ti kapitan da ket nagsasarita da ngem saan na kanumit nga inadmitir gaputa inablun na kanulaeng ngem base ti balasitang
saan niya ablon ti inaramid na no diket kinarkarawan na digiti pribado aparte ti bagina. Nasdawak manong Robert iti dedi nga nangeg ko. Ngem kasla ikalintigan ni nanang ni Tata Matyo. Awam met ti kasta nga inaramid na di siya ti nagpaablo. Nakasisya at met ti panangablon na kanya. Ken limag anasigod ti marikrik na nga sakit ti takyag ko. Panay kalintigan ti inak. Manu Robert kasla aglibbi idi tinasao nga sa nga ili. Ngem saan na siguro nga maiparipa wenno maiparupa ken ni nana. Sige nga rod. No saan ka nga makaumay? Mangkita nga ti sabali kadwak. Sigurado nga jaklaket ti makabalina na labaan niya agmalmalem ti kaado digiti kurtina ken kubre kama nga palabaan damam. Mapanak nga rudeng kunching. Kinunana ket bulon ng tin madayo manong Robert. Ini makaadayo ti may nga sa nga ilimi nagsubli agad ti ayan ni nanang. Nanang, agpaiso nga tati, tinbagana nga, at dabalasitang kinarkarawan yung kilmatyo. Mamatpati ka man. Hindi na kumapay, inaramid kanya, nagsaya ti panangilot na ititakyag ko. Nabla inganak pa nga sigod, yung kasla na banugak la idi ata, siyempre nasakit. Nukasta nga talaga ti aramid ni Matyo anak ko. Adda nga tapay kasta ti kaado di kiti mapanagpaagas kayong kuana no kas pagarigan. Panay kalintigan ti inak. Nga kasla kumbinsido akmed gaputa nakitak ti kaado di kiti tao nga nakapila. Idi napan nagpailot ti inak. Ken ni Uncle Matyo. Sige. Mapangkan agluto. Mapangkan agluto ti inapoy. Tano maluto mo ti inapoy. Mangukis ka iti bawang, sibuyas. Ken na ugasam ti paryok ta o may kontunlok 20 sardinas ken bihon. No manggaya madapet iti lasunakit isulatan ti ilaopta. Mas nabangbanglo ta lasunangim ta sibuyas beren. Bulon kon ti simrek iti banay tapno mapana ko nagluto para iti napoy manong Robert. Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti musay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sungbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatigapi musay, manipod kababaan hinggana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay yu iti sabali alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan.
Narud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukuha kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Dita nga sinidami ti bihon ken sardinas manong Robert. Kadigdigo si dininanang, edi malpasa kon nya gidulin kadagiti nanganan. O nanang, kasta damit tin papanam, nagpintas ti arwat mo. Naka-leggings ka iti nangisit ken, naka-blouse ka iti kumipkep apuraw. Permi nga agminar ti napintas nga sukog ti bagyo. Kinunap, inpadas ko man deti arwatik ta. Deti to ti arwat ko nga mapan iti damok nga trabaho nga tumulong ken ni Matyo no bigat. Ay kastaya, nakapinpintas kayo nana. Umalak tula ko may ti kinapintas. Natayag kayo ngamin. Dito nga syakit sa anak ni tunay nga natayag. Sikala ko matin malaak iti kinatayag. Sa naglilinis ti kudilyo. Kinunak gabutay so ti agpaiso manong Robert. Nalinis met ti kudil mo angin ti kinatayag akit. Imaraka ka day di amam. Sa ano na nga natayag day di amam. So siguro ti malam. Kasta aya. Wen, mapay kit napintas ka met. Kasla kamit la kanya ka napintas. Nalinis met ti kudil mo ngem. Namurmurena ka lang imiti siya, naputpudaw. Wen nga ron, kasla ko makapudaw yun, kayat ko. Adula unay nga pampanunutin bilin. Basta, para kanya anak ko, sikat ikapintasan, ngamin ket anak ka. Balikas ni nanang manong Robert. Kinagpaiso na kabsat talaga nga napintas ti inak. Edi, adda akpay lang iti elementarya ket adda iti matanda anak nga umay mang paspasyar ken kuana. Wenno agrayrayo ken kuana. Laeng digitoy ket padamit laeng nga marigriga. Nga pasaray ibalikas ti inakidi kadagiti kasarsarita na nga no apay nga saan na awan ti aklunen na kaditi agrayrayo ken kuana. Ket kastoy no kwa iti sungbat ni nana. No maki relasyonak met lang agit. Dedemet la makatulong kada kami na iti anak ko nga ni Belen. Ngem no digitan tumit la mapan makiararado kada makirarep, makisek ka kada agmuriski kada kataltalunan. Mga ta ada dapay nga agrigat ti biag mi. Sakto aganak ti nakaadado. Diak pay mabaybayan ti anak ko nga ni Belen. Balikas ni nanang nga mabalin nga data talaga ti kapanunutan na manong Robert. Isu nga awan ti uray may sa nga inaklon na. Kada iti agrayrayo ken kuana, edi pimusayen, edi amak. Kabigatan na manong Robert, nasapanak nga si riniing ni nanang. Oy Belen, agreeing ka na nako. Nakaluto ako. Apay, nagsapa kayo mitin yun, nagluto na nang dipekti. Mabaawan to una yun, di pamigat na yun. Apay, nalipata mo na yan. Nga mapana ko niti trabaho nga injaya kanyak ni Matyo. Ay, nangan kayo nga roden. Wen, kimametak ba si titay kan imigo pa kiti kape. Narigatin no, ti damok nga aldaw ang pagpanagtrabaho kit maladawa.
kababayin ka ni Uncle mo amatyo. Unana nga sa paek ti mapantap nung tigas takit. Agbungon kami ka ti agas nga. Ited na ka ti mapanagpaagas kin ko ana. Sige na nga gananat kayo Lalo kit magmag na kayo sa. Saan? Amot ti 25 pesos nga supli medical man niya may batim ti sa nga gason. Ag tricycle akton di ta taramuangan. Sumada akton ka di tricycle kat agpaitulnog akton ya di ayan da matyo. Kaya di bagakto akin ni matyo ta. Kanak ti pagplete kiti kada alda. Malaksi di ti sweldo. Ay, uwen nang. Aguri ka ta. Alaek ti kwarta iti wallet ko nga di ti pandag ti pungang ko. Inalak nga ro ti pitahak manong Robert. 125 pesos tinagyan. Inted ko ti 25 ta pagplete na kano. Dito nga ro siya nga gasot na na. Igatang munto na ti merienda. Mano saan no da kahit mo alok na kanay makit di isunton. Anan to nga ro ti isaganak nga pangrabi itayo. Mangal daw kakadi sa tiyan. Kapilitan na mangal dawak sa tiyan. Agmalmalemak nga ro. Sige na nga gananad kayo Mayan nyo ta siyaktun ti aglabakin agdalusak kong naten. Agmemay sa akong agmalmalemin ata. Inal daw sa amin na mapang kayo nagtrabaho iti patrabaho kada kayo ni Uncle Matyo. Di ka madanagan. Saan niya baling inaldawa ka mapan. Basta nangato ti tangdang ko iti paaramid na kanya. Aramidek amin na kayat ni Matyo. Basta tangdanan na kanak ko. Napatig ti kwarta ita. Ti kwarta ti mamaggargaraw iti tao. Kang runaan na iti lubong belenan ako. Pagayam saan tayo nga may lipas nga ibasa, dito surat nga nakay palaunan tinapalabas ni pagayam tayo Belen. Agbalinto nga tanga na sa liwanwan when makatulong ti trabaho ti inanaan ni Kunching. Iti kunain ni Belen nga nakurapay a biyagda. Padaanan nyo ti tuloy when tuloy ti panakaibasa ti surat ni Belen kapagayam. Awisin na kayo kadanggay mintumanen ninto nubigat para ti programa tayo tinapalabas. Dito nga ro din na pumakada kami dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Lunes yu amin asa nga pada. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.